Demin, mo pou nek elabor de trwa ti zafer avek zot e nou pou rant dan nou letid azordi. Alelouya. Amen. Amen. Mo ankouraz zot tou e sirtou, se nou devwar pou ansegn zot. Amen. Dan sa dernie tan kot nou pe pase la, nou pe koumans rant dan liver. Amen. Se bann ti konsey ki nou pe donn zot, ok? Li form parti de nou predikasion. Amen. Kan nou pe, eskiz mwa. Amen. Kan nou pe rant dan sa peryod ivernal la, mo pou demann zot enn ti kiksoz. Ok? Semenn sa, nou tou dir, tou kamarad dir lasazes. Sazes. Lasazes, se enn kiksoz, tann mwa bien. Se kwa lasazes? Se ki nou gagn lintelizans, me nou pran lintelizans la, nou met li an pratik. Amen. Sa ki apel lasazes. Amen. Boukou dimoun intelizan dan sa lemond la. Boukou de personn zot kapav ena lakonesans de laparol. Samem ki Labib dir nou koumsa la. Celui qui prend la parole, resevwar laparol e met li an pratik. Amen. Sa enn zafer inportan. Amen. Seki mo partaz avek zot dan sa bann soz la, se nou devwar de le dir. E dan sa lepok livernal kot pe rantre la, mo ankouraz zot manz plis de frwi. Amen. Ayo frer, ena ekrir dan Labib sa, wi, nou bizin pran swin de nou lasante. Fer tengn sa pou mwa, silvouple, please. Amen. Manz enn tipe plis de frwi, ok? La deziem soz ki mo pou demann osi zot, se ke ena enn kiksoz ki mo partaz avek zot. Tann mwa bien. Pena nanye ki kapav, kan enn dimoun gagn lagrip, pa savedir ki li posede. Tann mwa bien, hein? Ok? Kan enn dimoun gagn enn ti moman de grip, mo pou explik zot ki zot pe bizin fer. Nou tou, nou ouver avek sa. Ok? Seki mo pou demann zot, ke lamaladi pa vinn de Die. Pena nanye de mal pou pran enn ti medikaman pou ed zot, enn tipe de vitaminn C, ou kelkepar enn ti Panadol, ou enn ti Actron, ou kelkepar Fervex, pena nanye de mal. Me selman tou kiksoz, kan zot koumans santi lagorz grate kelkepar, li deklans dan latet. Fini koumans atak sa panse la direkteman avek laparol. E ki mo bizin dir, kouma mo koumans santi lagorz grate, enn ti douler, mo fini koumans dir, par les meurtrissures de Jésus-Christ, mo fini geri. Mo fini, dir fini geri. Fini geri. Lerla ki arive, kan li pe vini, li pou rantre, li, me mo panse ek laparol pou blok li. Amen, amen. Amen. Me anplis de sa, azout enn ti kiksoz avek sa. E sa, li pou enn ti de medikaman, enn ti soz, pena nanye de mal avek sa. Me selman, nou pou bizin pran swin bien, nou bizin pran swin nou lasante. Zot lamem konfese, dir, mo fini geri, dir, mo fini geri. Fini geri. Amen. E se enn bann ti plis ki nou pe donn zot, pou zot kapav, dan sa moman de tranzision, lete pou vinn liver, nou kapav fer li. E met enn ti triko lor zot, sirtou seki res laba, kwa. Amen. Zot lamem, Die beni zot. E azordi, la dernie fwa, mo fer enn rekapitilasion. Zordi, nou pou koz sur l'Apocalypse chapitre 7. Nou pou rant dan Apocalypse chapitre 7. Enn ti rekapitilasion, seki nou ti fer. Tann mwa bien, swiv mwa. Nou ti explik le sis premie so. Ena bann so ki'nn ouver. E nou trouve ki a sak kiksoz ki li ouver, ena enn katastrof ki'nn arive. Nou get li. E zot deza okouran de la, nou pa pou rant lor la parski nou ena boukou a explike azordi. Zot lamem? Me seki mo anvi osi explik zot ki, kan le setiem, tou bann setiem, setiem so, setiem tronpet, li enn tranzision pou sorti dan so pou rant dan tronpet. Le setiem tronpet, se enn tranzision pou rant dan le bol, ki nou apel the bowls, ki nou apel le koup, le dernie koup, le set dernie koup de fleo de Die. Nou pou get sa dan bann semenn a venir, selon la directive du Saint-Esprit. Me zordi, ena enn kiksoz ki mo pa pou kapav explik Lapokalips san ki mo pas par la. Nou pou bizin pas par la. Amen. E se sa ki azordi, e le tit di mesaz ki mo pou apel zot, mo pou montre zot linportans de Izrael e de Zerizalem. Amen. Pa pou kapav sorti, zordi nou pou ansegn zot se kwa le 144 000, ki ete sa, kifer Die, kifer dan sa legliz la, zot donn enn pavilion Izrael par deryer. E lontan, mo ti dan le minister, mo ti pe ed enn kikenn, mo bizin dir zot, mo ti pe ed mo papa. Lerla, enn kikenn dir mwa, "Frer, be kifer sant sa sante la? Nou pa dan Izrael, be kifer bizin sant? Écoute Israël, le Seigneur notre Dieu." Li pa konpran. Me kan nou explike ke nou som, samem ki nou pou al gete azordi, ki nou form parti de sa gran lekor ki apel Izrael, nou sorti dedan. E nou pou al explik zot klerman poukwa Izrael, kifer Izrael e kifer tou kiksoz pe tourn otour de Izrael. Zot pe konpran mwa? Amen. Se sa ki nou pou gete azordi. an pasan sur Lapokalips, le chapitre 7, ki nou pou ouver o nom de Zezi Kris. Nou ouver li, Lapokalips, le chapitre 7. Amen. Kan zot gagn li, zot dir mwa, nou kapav fer lalektir. Amen. Pa bliye zot ti labitid. Amen. Bliye. Nou met nou debout pou laparol. Amen, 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 amen. Zot rant dan letid la, la, sa ki pe bon. Amen. Mo pa pou al vit. Amen. Nou pou pran letan pou explik sa. Nou gagn li? Après cela, je vis quatre anges debout aux quatre coins de la terre. Ils retenaient les quatre vents de la terre afin qu'il ne souffle pas du vent sur la terre, ni sur la mer, ni sur les arbres. Et je vis un autre ange qui montait du côté du soleil levant et qui tenait le sceau du Dieu vivant. Ki dir le sceau? An angle, apel sa seal. Amen. Amen. Il cria d'une voix forte aux quatre anges à qui il était donné de faire, et ce qui a été donné de faire le mal à la terre et à la mer. Ne touchez pas à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous avons marqué du sceau le front des serviteurs de notre Dieu. Et j'entendis le nombre de ceux qui a été marqués du sceau, 144 000 de toute tribu de fils d'Israël. De la tribu de Juda, 12 000 marqués du sceau, de la tribu de Ruben, 12 000, de la tribu de Gad, 12 000, d'Azer, 12 000, tribu de Nephtali, 12 000, tribu de Manassé, 12 000, tribu de Siméon, 12 000, de la tribu de Lévi, 12 000, de la tribu d'Issachar, 12 000, tribu de Zabulon, 12 000, de la tribu de Joseph, 12 000, tribu de Benjamin, 12 000, marqués du sceau. Après cela, je regardais, voici une grande foule que peu ne peut compter, de toutes les nations, de toutes les tribus, de tous les peuples et toutes les langues. Ils tenaient devant le trône et devant l'agneau, vêtus de robes blanches avec des palmes à la main. Zot la mem? Amen. Rann gras a Die pou so parol. Lord, Papa, mo priye twa, Segner Die. Papa, mo demann twa ki mo pa pou kapav fer nanye san twa, Sint-Espri. Donn mwa laflidite de lapanse, mo le parl de lapar, Segner Die. Mo priye twa pou to lame li kapav dan leker de sak kikenn. E mo dir twa mersi, Papa. A twa loner, lapwisans, Per, laglwar ek ladorasion. Mo loue twa, Segner Die Per, o nom de Zezi Kris. Amen. Amen. Nou pou fer, mo pou explik zot azordi, mo pou pran letan, akoz sa ki mo pa pou prese, pou explik zot ki enn kiksoz de baz de nou lavi kretien. Amen. E lasoz ki mo pou explik zot azordi, nou pou al gete, boukou dimoun tann sa, 144 000. Nou zame tande ou kelkepar, nou pa kone mem. Ekout mwa, tou dimoun kapav pa kone. Me nou aprann par lagras de Die. Si ou pa kone, li pa enn problem, nou pou aprann azordi. Me mo anvi azordi explik zot, se kwa sa 144 000 la? Se son ki sa? E ariv enn sertenn moman, zot pou trouve ke Die limem avoy so bann anz e li demark enn kantite, li dir zot exak, 144 000. Kan nou get 144 000, nou ena le 12 tribi d'Israël. Dan sa 12 tribi d'Israël la, 12 000 de sak tribi finn et swazi. Nou pou al gete enn ti moman ki sa bann dimoun la sa. E personn pa kone, mo vreman krwar ki personn pa kone, se ne ke Die limem ki trouv dan lemond spiritiel. Amen. Mintnan, ki pou arive ek sa 144 000 la? Ki rezon ena sa 144 000 la? E azordi, zot pou al konpran listwar de legliz par rapor a Zerizalem e par rapor a Lizrael. Izrael, nou pou al gete taler, nou pou etidie enn tipe pli profondeman, mo pe fini dir zot an avans, le liv de Romains chapitre 11, ki parl boukou sur cela. Amen. Me ki son se 144 000? Zot pou trouve dan listwar, dan le liv d'Apokalips, mo pa pou kapav explik Lapokalips tan ki mo pa pas lor sa size la. Se son de bann kikenn, nou pou al gete enn ti moman dan le liv d'Apokalips chapitre 14, ki finn et mi apar e ki Die finn swazir e finn met enn so lor zot. Zot la mem? Le so, seal. Finn met enn so, finn stanpe. Zot la mem? Zot ti finn stanpe. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Nou ouver nou Labib dan le liv de Apokalips, le chapitre 14. Avan ki mo pou vinn sur cela. 14. Apokalips, le chapitre 14, le verset 1. Alelouya. Nou pou pran letan, nou pou explik li. Epi, kan zot al lamezon, al lir le liv, parski mo pa pou explik sa azordi, parski mo ena enn size apar, enn vandredi apar, nou pou koz lor la, le de temwin ki pou reste apre lanlevman. Amen. Li trouv dan Apokalips, le chapitre 11. Me nou konsantre tigit par tigit sur Apokalips, le chapitre 7 ek Apokalips, le chapitre 14. Nou lir Apokalips, le chapitre 14. Nou pre? Wi. Seki nou finn lir dan sapit 7, se Labib, dir Labib interpret Labib. Labib zame pou kontredir Labib. Nou deza ansegn zot sa, zot kone sa. Labib, kan nou ena enn repons, Labib mem pou interpret limem. Se enn kiksoz ki zame nou trouve sa. Mo pran sa kat levanzil la, nou apel sa levanzil sinoptik, ok? Mo pran sa bann levanzil la, mo pran Matie, Mark, Lik, Zan. Finn et ekri par kat diferan dimoun, diferan lepok, kan nou met zot ansam, koumadir zot asize ansam otour enn latab, zot ekrir sa. Se le Sintespri ki pou fer sa. Mo vreman krwar ki le prosin letid ki nou pou fer apre Lapokalips, nou pou rant dan bann, kouma Labib finn ekrir, e kouma laprofonder de sa liv ki zot pe trape la. Li pa koumadir ninport ki liv. Sa liv la finn et inspire par le Sintespri. Le Sintespri finn soufle dan lom, finn ekrir sa. Amen. Zot la mem? Le cinq premiers livres de la Bible a été écrit par Moïse. Ok? Moïse, mo vreman krwar ki ti dan lamontagn, se Moïse ki finn ekrir le cinq premiers livres, ki nou apel le Pentateuque. E ki sa finn et ekri. Mo pa pou rant an detay, me azordi nou pou al gete ki Labib explik Labib. Le liv Apokalips, chapitre 14, le verset 1. Mo pa pe kapav permet dan bann ti semin, me mo bizin gard mwa parski mo ena letan, mo bizin explik sa azordi. Apokalips, chapitre 14, le verset 1. Amen. Mo ena letan, gloire à Dieu, amen. Mo ena 3 er tan full. Je regardai et voici l'agneau debout sur la montagne de Sion, avec lui 144 000 personnes, qui avaient le nom et le nom de son Père écrit sur leur front. Sa mem sa so la, sa, ekrir le nom de Dieu, de Yahweh, du Dieu Tout-Puissant. J'entendis du ciel une voix comme la voix des grandes eaux, comme le bruit d'un fort coup de tonnerre, et le son que j'entendis était comme celui de joueurs de harpe jouant de la harpe. Ils chantaient un cantique nouveau devant le trône, devant les quatre êtres vivants et les anciens. Personne ne pouvait apprendre le cantique, sinon les 144 000 qui avaient été rachetés de la terre. Le verset 4, seki ena plim souligne, zafer inportan. Ce sont ceux qui ne sont pas souillés avec des femmes, car ils sont vierges. Ils suivent l'agneau partout où il va. Ils ont été rachetés d'entre les hommes comme des prémices. Tou dir prémices. Li inportan. Souligne sa mo prémices la, li inportan. Ce sont des prémices pour Dieu et pour l'agneau. Car dans leur bouche, ils ne sont pas trouvés de mensonges, ils sont irréprochables. Mintnan, gete. Enn kiksoz, seki mo pou explik zot, sa 144 000 la pou sorti du pays d'Israël. Se bann pir san d'Israël. Frer, me kifer Israël? Mo pou explik zot enn zafer brievman pou zot kapav konpran. Aktielman la, ena enn plas ki nou apel dan Zerizalem, ki nou apel sa the Dome of the Rock. Se pa enn legliz kretien, se enn legliz, pardonn mwa pou le mo, mizilman. Bann la kan ti detrir letanp, bann la, bann kikenn ki ti anvayir Izrael, bann la finn ranz sa dan plas letanp. Me pou ena enn zour ki nou pou gete, e apre kan mo pou explik sa, le zour kot pou ena de temwin de Zezi Kris, zot pou reste apre lanlevman, me zot pou et ranpli, zot pou bann profet de Die. Zot pou kapav, e kan zot pou lir le liv Apokalips sapit 11, zot pou trouv li, zot pou kapav dir bann fleo, zot pou kapav fer lapli, zot pou kapav fer dife desann dan lesiel, zot pou kapav, e non, zot, tou seki zot pou fer, zot pou dir, li pou arive. Kisannla pou ete sa, personn pa kone. Mo prefer pa dir mo pa kone, parski mo pa kone vremem, mo pa kone kisannla pou ete. Me se sont de bann kikenn, se sont deux oliviers ki pou tenir devan lafas de Die. Swiv mwa. Tous maximum dimoun, dir li koumsa, pou ena de temwin. Amen. Aleluya. Lord, I try. Swiv mwa. Ok. Zot la? Amen. Mo trouv zot pe get mwa. Amen. Gloire à Dieu. Mintnan, konpran mwa bien. Sa de temwin la, zot pou reste lor later apre lanlevman. Me enn ladan ki mo apel li, li pou ena lafors de li, mo dir enn profet. Li pou amenn sa pei d'Izrael la ziska ena enn zour kot Lantikris pou rantre. E kan Lantikris pou rantre, li pou vinn tie sa de temwin la. Le liv de Apokalips sapit 11 dir kan pou touy sa de temwin la, pandan 3 zour edmi, sa de temwin la pou pandan dan lavale, dan lavil de Zerizalem. Dimoun pou avoy kado, kifer bann la pou kontan, parski sa bann dimoun la, sa de personn la ti fer lemond ditor. Bann la finn kontan, me enn sel kou, enn lespri venan de Die finn met zot lor zot lipie, tou dimoun gagn per. Lerla enn lavwa finn tande dan lesiel, monte, bann la finn monte, finn ale. Qu'est-ce qui se passe? Sa pou ariv o zour kot Lantikris pou rant dan letanp. E nou krwar, dapre laparol de Die, ke ki pou arive, se sa Eli la mem ki pou batir sa tanp la. E tann mwa bien, tann mwa bien. Dapre le regleman de bann Zwif, fek mo dir, bann Zwif la finn batir enn nouvo tanp. Sa, se son zot prosedir de fer. Samem kan nou lir le liv de Levitik, de Nomb, ena enn kiksoz ki apel enn vas rous, apel sa the red heifer, HEIFER. Mo pa pou rant an detay, kan mo pou fer bann lezot letid, mo pou rant an detay lor la. Zot pe konpran mwa? Mo pe bizin limit mwa. Zot la mem? Amen. Savedir ki pa, tou to kamarad dir li, pa bizin to prese, nou pou konpran tou kiksoz. Amen. Me sa vas rous la pou bizin pou la purifikasion di tanp. Parski se enn vas ki pa gagn souvan. Li bizin san tas, san defo. Li bizin pir. Pir san. Kan li pou fer sa sakrifis la, sa sakrifis la ki pou pirifie letanp. E dapre le regleman de bann Zwif, zot kone konbien letan pou pran pou pirifie letanp? 3 an edmi. Savedir ki kan li pou fini pirifie letanp ziska Lantikris vini, lanlevman fini ena, li pou pirifie letanp. Depi li pirifie letanp, kouma li fini pirifie letanp, Lantikris nek pou rant ladan, li pou touy bann la, li pou deklar limem Bondie dan sa tanp la. Zot pe swiv mwa? Mo'nn al inpe tro ot la, hein? Mo redesann enn tigit pou zot kapav konpran. Mintnan, mo al tou dousman par rapor kifer Izrael. Zot la mem? Nou pou al etidie le liv de Romains chapitre 11. Maintenant, écoute-moi bien, écoute-moi bien, écoute-moi bien, écoute-moi bien. Zot bizin konpran kouma Die azir. Si nou resi konpran kouma Die azir, nou pou resi konpran lanatir de Die. Die finn kre lom ek lafam. Kan li kre lom ek lafam, Die finn swazir enn fami ki nou apel enn personn. Atraver de Noe, nou finn gagn enn personn ki nou apel Abraham. Atraver d'Abraham, kan Abraham finn koumanse, Die finn fer bann lalians avek li. Bann kikenn ki pou konn li, ki pou ena enn posterite kouma le sab de later. Zordi, zot get atraver d'Abraham, nous sommes des fils et des filles d'Abraham. Savedir, kan nou pe get konbien kretien ena, vremem, tou seki Die dir, Die dir. Die finn dir Abraham, "Mwa, to posterite pou res 400 an dan enn pei, kot bann la pou gard li dan lakaptivite. E kan li pou sorti avek mo lame tandi, mo pou tir zot." Die ti fini dir ki lepep pou res 400 an. Ofet, se 430 an ki finn reste. Kan li finn res laba, Die finn tir lepep avek so lame, finn amenn li dan ledezer. Mintnan, konpran kouma Bondie travay. Die finn swazir enn om. Atraver d'enn om, li finn gagn enn fami. Atraver de sa fami la, enn om se Abraham, nou gagn Abraham, Sara, nou gagn Izak. Atraver Izak, nou gagn Jakob e Ezai. Die swazir Izak. Li dir, dan liv Ebre, li dir, "Mo fer gras a seki mo fer gras." Die se so lagras sa, mwa kapav kone mwa. Boukou de fwa nou pa konpran. E mo partaz enn zafer avek zot. Zot deza poz Bondie kifer li swazir ou. Li pa swazir ou vwazin. Li swazir ou. Li ti kapav swazir enn lot dimoun. Me kifer li swazir ou? Mwa? Mo lavi ki mo ena. Kan mo vir par deryer, mwa? Ou kapav dir ki ou'nn fer, ki ou merit sa lagras la. Pena enn dimoun ki pe asiz la kapav dir, "Mo merit lagras." Pena. E koumans par mwa. Amen. Non? Segner, mo merit, mwa, mo'nn fer telman de bonn zev, mo merite. Ki bonn zev to'nn fer? Oh, oh. Zot dakor avek mwa? Die so lagras. Atraver de Izak, Jakob, Jakob finn gagn 12 garson, ki vinn le 12 tribi. Atraver enn om, enn fami, atraver d'enn fami, Die finn swazir enn group de dimoun ki nou apel enn tribi. E sa tribi la, sa mem tribi ki vinn lanasion d'Izrael. Zot la mem? Atraver de lanasion d'Izrael, Die finn avoy so garson dan sa nasion la. Poukwa? Parski Die ti fer lalians. Nou bizin konpran. Tou seki kamarad dir, Die enn Die dalians. Kan Die enn Die dalians, Bondie zame, zame li pa enn om pou mantir, ni le fils de l'homme pou repantir. Kan Die fer lalians avek so pep, fini. Amen. Lalians la reste toultan. Amen, amen. Zot la mem? Kan twa to'nn fer lalians avek to Bondie, atraver lezo di batem ki to'nn fer lalians, li dir, zame mo pou abandonn twa, ni zame mo pou deles twa. Dieu, enn Dieu is a covenant God. Kan Zezi Kris, tou zafer ti disan. San lesan, pena le pardon. San lefizion di san, pena le pardon di pese. Zezi Kris, kan li finn mor, sa disan la finn vinn enn lalians, enn lalians eternel. Akoz sa, li dir ki a sak fwa zot pou rasanble, zot pou pran se san, zot pou rapel de mo lamor. E sa disan, se le san de la nouvel alians. Amen. Li pran so prop disan, li verse. Aster, nou fer enn lalians. Si Zezi Kris finn fer sa lalians la, li sel sa lalians la eternelman pou nou. Amen. Ena enn sel kikenn ki kapav kas sa lalians la. Se pa lediab. Se twamem. Kan to renie de to leker, mo nepli anvi Bondie, mo pa anvi li, mo pa anvi al dan so prezans, to pe larg twamem dan lame di diab. Se zis twa to gagn drwa renie Bondie. Se zis twa ki to gagn drwa al prostern devan enn idol. Kan to prostern twa devan enn idol, bye bye. Lalians la, li kase. Parski Labib dir twa, to pou ador to Bondie de tou to leker, de tou to nam, de tou ta panse. Ena enn sel Die. Dan Lansien Testaman, li dir kouma, je serai ton Dieu. Ena enn sel Bondie. E Labib dir twa, je suis un feu dévorant. Dieu est un feu dévorant. Dieu est un Dieu jaloux. Li pa kontan so zanfan prostern devan enn kiksoz. Mo kapav kontigne. Aster, atraver de sa nasion la, Die finn anvway so Garson. E kan so Garson finn rantre, finn mor pou nou, li finn dir avan li mor, li pe ale dir, ale partou lemond e prese labonn nouvel. Amen. Sete so volonte pou ki sa kase. Aster, nou pou al get le liv de Romin, sapit 11. Poukwa Izrael? Poukwa, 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 poukwa Izrael? Nou pou konpran sa vreman dan le liv Romin, sapit 11. Amen. Romin 11, Romin 11, Romin 11. Alelouya. E apartir zordi, ena de kiksoz ki nou pou aprann. Priye pou Izrael e osi obzerv Izrael. Tou kiksoz ki ariv pou Izrael, li koumadir enn pandil pou nou. Zot amen? La, seki pe arive, mwa, Lespagne, mo gard zot update, mo donn zot bann informasion. Lamerik finn pran so lanbasad, finn amenn sa dan Izrael. Boukou pei pa pe kontan. Enn pei ki pa pe kontan, mo fek gagn sa kamarad inn avoy mwa, li dir mwa koumsela ke mem Sidafrik finn tir so lanbasad dan Izrael. Wi. Zot la mem? Kan zot koumans trouv bann kiksoz koumsa arive, zot bizin nek dres sa de ti zorey. Ek nek prepar zot. Amen. Get Zezi Kris ki dir. Zezi Kris dir koumsa, zot konn disern bann kiksoz dan lesiel, me zot pa pe konn disern bann kiksoz lor later. Li dir a bann Farizien, a bann Sadisien, kouma to trouve, ma dir, lapli pou tonbe, kan to pe get letan kouma li ete? Li dir, si sa to pa pe kapav, to pe konn diserne, me poukwa to pa konn diserne lesoz ki pe arive? Savedir, Die apel nou pou nou diserne, li dir nou bizin diserne. Le liv de Romin, sapit 11, le verse 1. Mo pa pou kapav lir li o konple, mo pou lir li, me selman fer zot devwar kan zot al lakaz. Lir li ankor, e tou seki nou pou explike, zot pou trouve ki ladan. Le verse 1, mo pou lir le verse 1, le verse 12, le verse 16, le verse 17 à 24. Amen. Que dit donc ? Dieu a-t-il rejeté son peuple ? Certes non. Nou tou dir non. Car moi aussi je suis Israélite, de la descendance d'Abraham, de la tribu de Benjamin. Le verset 2, Dieu n'a pas rejeté son peuple qu'il a connu d'avance. Ne savez-vous pas ce que dit l'Écriture dans le passage où Élie adresse à Dieu cette plainte contre Israël ? Seigneur, ils ont tué tes prophètes, ils ont renversé tes autels, je suis resté moi seul, ils cherchent à m'ôter ma vie. Le verset 11, le verset 11. Le verset 11. Je dis donc, ont-ils trébuché afin de tomber ? Certes non. Mais par leur chute, le salut a été donné aux païens, afin de provoquer leur jalousie. Mo pou explik sa enn ti moman. Amen. Or, si la chute a été richesse du monde et leur défaite la richesse des païens, combien plus en sera-t-il ainsi leur complet relèvement ? Zot la mem, le verse 16. 16, nou pou lir ziska verse 24. Or, si les prémices sont saintes, la pâte l'est aussi. Et si les racines sont saintes, les branches le sont aussi. Mais si quelques-unes des branches ont été retranchées, et si toi, l'olivier sauvage, tu as été greffé à leur place, et tu as été participé à la racine et à la sève de l'olivier, ne te glorifie pas aux dépens des branches. Si tu glorifies, ce n'est pas toi qui portes la racine, mais c'est la racine qui te porte. Tu dis donc, des branches ont été retranchées afin que moi je suis greffé. Fort bien, elles ont été retranchées à cause de la manque de la foi, et toi tu subsistes par la foi. N'aie pas de pensée hautaine, mais de la crainte. Pa santi twa, koumadir, aster, kouma dir, Izrael, seki inn arive, li bon pou zot. Mintnan nou, nou korek. Non, get Labib ki dir twa. Labib dir twa non. Pa ena bann panse otenn, me ki to ena lakrint. Car si Dieu n'a pas épargné les branches naturelles, il ne t'épargnera non plus. Considère donc la bonté et la sévérité de Dieu. Sévérité envers ceux qui sont tombés et bonté de Dieu envers toi si tu demeures dans cette bonté. Autrefois, toi, tu seras retranché. Oh, pardon, autrement, toi aussi, tu seras retranché. Le verset 23 et 24. Eux de même, s'ils ne demeurent pas dans l'incrédulité, ils seront greffés, car Dieu est puissant pour les greffer de nouveau. Si toi, tu as coupé de l'olivier naturellement sauvage et contrairement à ta nature, greffé sur l'olivier franc, ki nou pou explike enn ti moman, à plus forte raison, eux seront-ils greffés selon la nature sur leur propre olivier. Inpe konplike, mo pou explik zot. Enn tipe konplike, me mo pou explik zot enn ti moman. Mintnan, konpran mwa bien. Die finn, Zezi Kris, nou kone komie li finn ansegn bann-la pou lepep Izrael, detourn zot de larelizion ki zot ti pe panse, pou amenn zot a laverite. Bann-la pa'nn finn ekoute parski zot finn gard zot leker dir. Mintnan, samem ki listwar dimond. Tann mwa bien, mo pou explik zot sa bien dousman pou tou dimoun kapav konpran. Listwar dimond tourn otour d'Izrael. Listwar dimond. Get mo pou dir zot enn zafer, kot pe tande lager, tou dimoun anvi vinn dan Izrael. Tou dimoun anvi gagn sa pei la. Toultan listwar ti tourn otour de sa, parski se lepei kot lame Bondie ete. Amen. Si ou pe trouve ou pe gagn boukou latak dan ou lavi, kone ki koumadir Izrael, lame Bondie lor ou, akoz sa ki ou pou gagn boukou latak. Amen. Zot la mem? Mo ankouraz seki pe gagn bann latak. Tini for, dir tini for. Tini for. Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Konpran mwa bien. Mintnan, Die, pou exit lazalouzi de sa bann dimoun la, li fer so levanzil ale partou lemond, prese labonn nouvel. Kan bann-la pe gete ki mintnan sete zot ki ti enn pei ki beni a lepok lontan, zis Izrael, ki mo swiv Lansien Testaman, se zis Izrael ki ti pe kontrol lemond. Dimoun ti pe gagn per. Kan mwa lir le liv de Lansien Testaman, kot bann-la inn rant dan Zeriko, bann-la fini dir, 40 an avan, nouvel fini pase. Bann-la dir koumsa, set fam ki ti enn prostitie dan lavil, li dir koumsa, nou leker pe fonn kan nou pe trouv zot pe vini. Zot per, parski Die so lame ti lor sa pep la. Tou dimoun inn tande kouma Ezip, ziska Ezip finn koule depi sa lepok la. Zordi Lezip pa ankor monte. Parski kan Die ziz enn pei, kan li tir so lame lor enn pei, fini sa. Zot la mem? Mintnan, qu'est-ce qui se passe? Die, li enn Die ki li pou reamenn. Tann mwa bien, tann mwa bien. Zot bizin konpran sa sinerzi ki mo pou dir zot la la. Die finn servi sa pei ki apel Izrael la, e atraver de zot chit, lagras finn vinn anver nou, nou finn et sove. Mintnan, atraver de nou, par lazalouzi e par le plan de Die, Die pou exit sa bann dimoun la, pou regagn sa bann dimoun la, pou reamenn zot a laverite. Se sa le plan de Die. Zot pe konpran mwa? Se sa le plan de Die. Die pa pou abandonn, Die fini fer lalians avek sa pei la. Die pa pou abandonn zot. Mintnan, sa 144 000 la, ce sont ces 144 000 ki pou ena enn stamp ki Die fini met apar. Ek mo kapav explik zot, ena enn bann ras de Zwif ki nou apel sa bann rabi, bann rabbi. Zot bann kikenn ki gard long labarb, zot met sapo, zot met zot lavi apar pou Bondie. Entre guillemets, mo ouver enn gime, mo explik zot enn zafer. A lepok, ti ena bann Farizien, bann Sadisien. Bann Farizien, zot ti krwar dan larezireksion. Zot krwar ki ena lavi apre lamor. Bann Sadisien pa ti krwar ki ena lavi apre lamor. Bann skrib, sete ki bann skrib? Bann skrib, sete bann personn ki zot mem, zot ti pe lontan, aster nou ena masinn fotokopi, mo pran Labib, nou met li dan printing, ta, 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 mo kapav gagn 1000 kopi enn sel kou. Me lontan pa ti parey. Bann skrib, sete bann dimoun ki zot ti apar. Konpran mwa bien. Zot pa melanz zot, akoz zot bizin gard zot prop. Konpran mwa bien le term fizik e osi le term spiritiel. Bann skrib, sete bann dimoun ki ti pe pran Labib, zot ti pe kopie Labib. Lontan, Labib ti dan bann maniskri, bann long roulo. Me zot pran sa, zot kopie mo pou mo. E zot sistem, zot kopie sa, zame zot pou fer erer. Zot fer, mo dir, ekrir avec Dieu. Zot ekrir A. Zot ekrir V. Zot ekrir E. Zot ekrir C. Lerla zot res lamem. Aster zot pou al ekrir Dieu. Lontan Dieu, le mo sete Yahweh. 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 Ok? Yahweh. Kan li fini ekrir sa Y de Yahweh la, an term ki nou pe dir Yahweh, a lepok sete enn lot let de Ebre. Kan li fini ekrir sa premie let la, li kas so plim, li al begne deswit. Telman ti ena respe pou sa mo ki ve dir Yahweh. Amen. Sa, sete le travay de bann skrib. Kan zot pe rantre, zot pirifie zot mem avan zot trap sa pou ekrir. Kan pe ale, se akoz sa ki dir koumsa, to kontan mars ek bann long, long rob partou. Bann la ti koumsa. Mars ek long, long rob, pa tous mwa. Res laba. Mo plas bizin laba, lao, kan ena bann fet. Nou bizin laba, bann Farizien, bann Sadisien, bann skrib. Lerla zot trouv Labib, Labib kouma vinn inpe reel pou zot aster. Oh! Zot la mem? Mintnan, sa pou koumans vinn reel pou zot. Akoz sa ki Die, Zezi Kri dir koumsa, non, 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 netway to andan avan. Pa to deor ki ve dir, non, non. Zezi Kri ti pran enn rotin, ti bien rins zot pou kone, mo ve dir zot, non, non. Li bien, bien, bien rins zot parski bann la ti tro relizie. Enn dimoun malad lor saba, bann la dir, non, saba sa, me dimoun la pe mor, to pe dir saba? Non, non, le saba, lerla Zezi Kri dir kouma, c'est moi qui est le maître du sabbat. Non, non, saba, se pa sa, sa. Je suis le maître du sabbat. Mo bizin fer enn gerizon, ki to le? Enn dimoun pe mor, mo les li mor? Non, non, mo geri li, mem li kraz saba, sa ne fait rien. Amen. Sete sa Zezi Kri ki inn ansegne. Akoz sa ki nou pa gard le saba. Parski se Zezi Kri nou saba. Amen. Nou gard enn zour spesial ki nou apel dimans, parski se le premie zour de la semenn. Pou nou, nou kapav dir li, ant gime, se nou saba, me nou pa pratik okenn saba. Me dimans, se nou zour kot nou donn tou Bondie, parski nou anvi pou li sa. Amen. Zot la mem? Anfet, si mo kapav dir si nou saba, se toulezour nou ena saba. Amen. Parski toulezour nou bizin koste avek Die. Zot la mem? Amen. Amen. Mintnan, konpran mwa bien. Konpran mwa bien ki mo pe dir zot. Mintnan, ariv sa moman la, se sa bann personn la. Sa 144 000 la, mwa mo krwar, se bann kikenn ki apar, ki dir, li pa'nn marye, se bann kikenn ki gard zot apar, zot pena mansonz, zot lavi prop, se bann kikenn ki met zot apar. E pou mwa, personelman, kan nou get lavi de bann rabi, zot vreman met zot apar, zot zis konsakre zot zis pou lir Labib. E zot ena enn konesans vreman profon de laparol. Telman zot ranpli de laparol, zot fer pie pous dan dezer. Sel pei ki fer pie pous dan dezer, se zis Izrael. Parski telman zot ranpli de laparol de Die, Die donn zot lintelizans. Ena enn lame spesial lor sa. E zordi, mo donn zot enn timing, tou seki mo donn enn timing. Le zour kot Izrael pou ena enn, mo pe atann sa. Mo dir zot pou mwa, mo koz pou mwa, hein, mo koz pou mwa, mo partaz sa. Se pa enn doktrin, me mo pe koz li, bann resers ki Die finn permet ki mo'nn kapav rantre. Die ki'nn permet sa. Zot dakor avek mwa? Mo pe atann le zour kot gagn petrol dan Izrael. Le zour kot gagn petrol dan Izrael, Izrael anba. Dir Izrael anba. Plas pli ba ki ena dan lemond, se the Dead Sea, Lamer Mort. Li pli ba, pli ba ki ena. Li anba nivo lamer. Izrael trouv anba. Le zour ki gagn petrol dan Izrael, li devid tou sa bann pei la, Irak, Iran, tou petrol nek desann vinn dan Izrael. Parski li trouv lor enn sel plak tektonik. Le zour kouma inn gagn sa ti perse Izrael, e bann la pe dir, inn koumans gagn enn tigit petrol dan Izrael. Get Labib dir twa, get Labib ki dir twa, get sa sekre la, hein. Mo pou explik twa sa ki nou mont ladan. Labib dir nou koumsela, si zot apovrisman, zot tonbe, finn amenn enn glwar koumsa pou nou, lezour kot Izrael dibout ek to lapriyer. Tous to kamarad, dir to lapriyer. Lezour kot Izrael pou et eleve avek to lapriyer, si Izrael, kan linn tonbe, nou finn beni sa kantite la, lezour kan Izrael pou monte, al konpran ki pou ariv twa. E Die finn fini dir sa, Izrael pou monte, li pou dibout li. Amen. Inn dir le liv d'Esaïe ke le riches du monde, le trezor kase, pou retourn a Izrael. Amen. Si lezour kot mana finn tonbe, nou finn et beni, al konpran twa ki pe mars sinser avek Bondie e ki pe met to zenou, to pe priye pou Izrael. Le liv d'Esaïe, le liv de Psaume 122 dir, "Bénis ceux qui prient pour la paix de Jérusalem." Blessed are those, le mo angle beni, se osi finansierman, materielman, spiritielman osi. Lezour kot Izrael pou et beni, lemond, tou bann kretien, lerla mem kan tou bann kretien pou beni, lerla mem kan pou ena lanlevman, tou pou ale, pou ena enn kao total lor later. Parski nou mem ki bos partou, pe kontrol partou. Zot amen? Amen. Kan pe dir bos, pa nek pans finans, hein, konpran mwa kouma pe dir. Me an tan de knowledge, an tan de panse, an tan de lintelizans, inzeniozite, an tan de bann travay ki pe fer. Mo pran lexanp, ou kapav dan enn plas, pa kone mwa, inn ariv ler pou koumans demann sa. San ou tou tengn. Amen. Parski bizin ou, parski kan si ou pa la, tou zafer nek tengn, tou kao partou, ba, ba, ba. Bizin ou. Zot la mem? Amen. Amen. Mo ti pe partaz sa, lot fwa la, mo pe rod al dan sa plas kot ena, kot bann la inn trouv fantom la. Bann la pa pe les mwa ale. Zot la mem? Parski kot nou poz lapwint de nou lipie, mo partaz enn la, si ou gagn enn zour, ou gagn lakaz ante pou aste, aste li. Zot la mem? Aste li. Aste li, pa gagn traka, ou frer, ou tann, pa pou tann nanye, ou. Parski ou sem lalimier dimond. Kot lalimier bizin ale. Ena sa lafwa la, dir bizin ena lafwa. Zot la mem? Pa per, dir pa per. Si bizin ariv, enn bom bizin eklate dan ou travay, li pa pou eklate dan kou la. Amen. Ou bizin ena sa lafwa la. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, les arrache du danger. Amen. Pa bizin to per, twa. To kone konbien aksidan to'nn anpese, twa, mwa, frer, mwa, wi, akoz to dan sa bis la. Amen. To pa pe kone ki finn arive, twa. Me bann lanz pe kanp otour de la, dan sa bis la, sipoze pena frin, bann la dir kouma inn organize pena frin, tou demon lanfer finn vinn dir kouma bann la nek trouv ou rant dan bis, dir, ayo, mama. Mwa to rant dan bis, dir, mo kouver sa par lesan, ayo, mama. To desann dan bis stop la, dir tou nou plan kase, dir, ayo, me se sa ki to ete, dir, sa ki mo ete. Mo bizin konn mo valer, dir, mo bizin konn mo valer. Amen. Mo pe termine, mo pe termine, mo pe termine. Zot pare pou sa? Amen. Dan Izrael, tann mwa bien, zot pou konpran sa, sa verse la pou vinn reel pou zot. Mo deza ansegn zot, mo pou remontre zot sa. Dan Izrael, kot Zezi ti ete, dan le montagn des Oliviers, zot kone pre de Zerizalem, ena sa ki nou apel sa bann olivie fran. Apel sa bann olivie ki de zot natir, zot bann olivie mem. Zot ena pir san, nou tou dir pir san. Get Die kouma dekret sa dan so laglwar. Amen. Mintnan, dan Zerizalem, li pre kot Zerizalem. Me dan bann kontre andeor de Bethlehem, tousala, dan sa bann kontre la, ena bann olivie sovaz. Sa bann olivie sovaz la, ki arive, zot pouse, parski zot pena, zot, kouma dir, sorry lexpresion, zot enn melanz. Zot enn melanz. Me bann seki donn le meyer fri, se olivie pir de san. Me ariv bann sertin moman kot, atraver de bann sirkonstans, lasesres, dan bann maladi, bann olivie la koumans mor, bann olivie fran, bann olivie ki natir, orizinn. Zot pe konpran mwa kote mo ete? Lerla ki bann la fer, tann mwa bien, bann la ki zot fer, bann agrikilter laba, pou remet lavi ek sa olivie la, bann la desann dan sa bann kontre la. Zot koup enn bout de sa pie de sa brans olivie la. Zot vini, zot pran sa brans olivie la, zot fer enn gref avek li. Zot pran sovaz la, zot pik li avek seki fran la, seki orizinal la. Zot pe konpran mwa oubien tro vit la? Amen. Zot pik li ladan. Kan zot pik li ladan, sa pie ki olivie, ki fran la, ki kapav pe mor, li repran lavi. Amen. Se enn zafer mirakilez, nou pa kapav explike. Parey kouma dir, parey kouma dir, dan letan ansien, bann la pran enn lakord rouz, enn kramwazi. Sete le fason de fer. Kan bann la fini fer sakrifis, avan bann la fer sakrifis, bann la atas sa lakord la. Kan le sakrifis finn fini et fe, mirakilezman, sa lalenn ki rouz la, li vinn blan. Ce sont des choses ki ou pa kapav explike, me sa arive. E sa arive. Parey kouma lalinn rouz, the red moon. Kouma ou explik sa, pa kone, me dan sa pei la, ena li. Me samem ki arive, kot bann la pran sa olivie sovaz la, zot gref li ladan, li repran lavi. E mo dir zot enn zafer, mo'nn deza dir zot dan lepase. Zot kone konbien zour pou li pran sa lavi la? Ou pran li, ou gref li ladan, sa olivie sovaz la pou redonn lavi a sa olivie ki fran la, li pran 3 zour. To met ti 3 zour dan le tonbo. Li repran lavi apre 3 zour. Lanatir mem pe deklare, pe montre labote de seki Die finn mete. Amen. Zot pe swiv mwa? Mintnan, se sa ki Die pe fer. Kan nou lir le liv de Romin sapit 11, mo termine, se sa ki Die pe fer. Die pe tir sa olivie sovaz la, li pou anter li, pou gref li dan sa olivie fran la. Li pou revinn a lavi. Sa, se le plan de Die. Me get Die ki'nn dir. Die ki'nn dir, Die donn avertisman. Die dir se laseverite. Nou fek lir li taler la. Die dir koumsa, pa krwar ki twa to deklare, "Ah, Izrael, seki inn arive, inn arive. Non, mwa, mo pa kas latet ar li, mwa." Die finn dir, pa met bann regar otin. Pa krwar to'nn vinn tro bos, to pa bizin li. Non. Nou bizin konpran sa. E apartir zordi, atraver de set lansegnman, mo anvi partaz de kiksoz ki arive kan to priye pou Izrael. Kan to priye pou Izrael e kan to demann lavolonte de Die pou Izrael, to pe vinn enn parti prenant di rwayom de Die. Premie kiksoz. La deziem kiksoz ki arive, kan to aktiv to lafwa pou Izrael, ena enn benediksion, apel sa an angle Abrahamic covenant. Nou apel sa enn lalians ki Abraham finn fer. Die pa finn dir kot to pou poz la. Frer, mo pe priye, priye, Die finn dir dan so parol, frer, mo pou poz lapwint de mo lipie. Non, non, si to akonpli seki li'nn dir twa. Lezour ki to pe dibout kouma enn zanfan Bondie pou priye pou Izrael, pou dibout pou Izrael, malgre Lapalestinn ou ninport ki kiksoz pe dir non, non, twa, to enn zanfan Bondie, to finn et ansegne zordi. Amen. Kan to finn et ansegne zordi, mo pou priye ki tou le mardi, tou le samdi, tou le tan, kan nou pou kapav priye pou Izrael, nou bizin met leker. Zot inn ansegne zordi. Amen. Pa bizin al dir karot, karote, aster pou priye. Frer, bizin priye. Kifer ou bizin priye pou Izrael? Pou Izrael, pa kapav priye pou enn lot pei. Non, Izrael. Non, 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 non. Finn explik twa zordi. Lasours de to sali, li sorti an Izrael. Amen. Mintnan, sa olivie sovaz la ki nou, nou ete, nou pa merite, frer, nou sovaz, pa sa ki mo pe rod dir zot, me olivie sovaz ki nou ete, nou pa merit sa lagras la, sa finn vinn anver nou. Nou, Die pou servi nou pou replant sa, pou reagraf sa, pou ki ena lavi ankor dan sa olivie. Pa bliye, to pe existe, the DNA. To pe existe. Lot la, li enn olivie fran, enn olivie sovaz. Enn olivie sovaz, so rasinn finn sort dan enn olivie ki natirelman enn vre olivie. To pa pou kapav viv san sa tron ki nou apel enn olivie fran. Amen. To pa pou kapav viv san to priye pou Izrael. Amen. Mintnan, zot pou vir par deryer, zot pou trouve kifer inn met a legliz enn paviyon d'Izrael. Sa legliz la pa pou kapav viv san Izrael. Mintnan, se nou devwar pou ansegn zot. Frer, nou pa ti kone, mintnan zot kone. E mintnan, dan bann mardi, dan bann samdi, nou met nou zenou anba, nou pou priye pou sa pei la. Parski kan nou pou priye pou Izrael, pou ena enn benediksion. Lerla, lerla, lerla ki sa benediksion Abraham. Ah, mo pe melanz angle ek franse. Sa lalians d'Abraham la, Abrahamic covenant. Sa lalians Abraham la pou vinn an exekision dan to lavi kan to pou kontan sa pei la. Zot amen? Amen. Mo pran enn exanp. Fer koumadir mo pa kontan Lil Moris. Fer koumadir, mwa Morisien, mwa. Fer koumadir to pa kontan. Kan to pa kontan Lil Moris, ki to fer? Premierman, to pa priye pou li. Dezieman, seki ariv pei la, to pa kas latet avek li. Trwazieman, seki to pou fer, to pou fer dezord, kot to pou ale, to pa kontan to pei, to pou koup tou pie, to pou zet salte partou, to fer. Ki pou arive? Mo pei pa pou vinn vivan pou mwa. Mintnan, seki finn arive dan ou lavi zordi, ki li inportan, mo pou et fran avek zot, seki kontan, kontan, seki pa kontan, pa kontan, ou pa pou kapav dibout kont Izrael, ou pou fote antan enn zanfan Bondie. Frer, ayo, ena lager. Ekout mwa, pa rant ladan. Die enn Die de zistis, li, hein. Frer, bann la fer sa, bann la pe boulvers tou pei, bann la pe fer sanse, bann la dir Izrael inn avoy bom lor Palestin. Pa rant ladan ou. Seki finn servi lepe pou mor par lepe. Nou, nou devwar, se ki pa zize. Qui es-tu, toi, pour qui te juge? Amen. Nou devwar, se priye. Amen, amen. Nou devwar, se kontan. Nou devwar, se soutenir. Amen. E kan nou pou soutenir, lerla kan mo pe vinn, mo rant dan sa lalians d'Abraham la. Lerla kan mo reklam benediksion d'Abraham, li pou ariv dan mo lavi, parski mo'nn vinn enn sel mwa ek Abraham, mo'nn kontan Izrael. Amen. Zot la mem? Mo pa kone si zot deza antann sa dan lepase. Me ed sa pou ki sa, apartir azordi, vinn enn kiksoz inportan pou ou dan ou lavi. Amen. Si bann la pe dir sign enn petision kont Izrael, ou pa signe. Se ou pei sa. Amen. Ou dibout pou sa pei la. Amen. Amen. Zot la mem? Amen. Tous to mem dir, mwa enn olivie sovaz. Enn olivie sovaz. Mo bizin amenn lavi dan sa olivie fran la. Se pou mo Bondie sa. Kan Izrael pou beni, beni, otomatikman, otomatikman, atraver lalians d'Abraham, atraver lalians de David, lalians de David, atraver ki lalians de Salomon Die inn fer, Salomon, benediksion Bondie pou desann dan mo lavi. Zot la mem? Amen. La mem? Nou met nou debout dan laprezans. Mersi, Segner Die.